duih mbiungc yietc muonz hmuangx aqv oc. Ga'naaiv ih ndorm naaiv, wuom hlo gau daic aqv, mienh muoz-doic. Liemh naaiv biauv, liemh naaiv ninh mbuo ร้าน nzengc. Naaiv ร้านอาหาร naaiv, a'jangv gaengh bieqc naaiv, gu'nguaaic ih hitv bieqc. Zoux daaih zoux nyei mienh muoz-doic naaiv. Naaiv Namh Gaenx Ndoqv oc. Dorh mienh muoz mangc gaax naaiv jouh. Gaax nyei jouh aqv. Si lorqc wuom nyei fai mv lorqc nyei hiaangx aqv. Aengx maaih ประมาณ 50 เซน hnangv taux jouh aqv mienh muoz-doic. O, hlo duqv yaauc sutv aqv naaiv. Mangc ga'naaiv oc. Hnangv mbu'ndongx norm dorngx naaic maaih 50 เซน hnangv oc. Diuh jouh naaiv yie mbuo ganh njiec buoz-zaux zoux daaih orqc. Mv zeiz hungh jaa tengx daaih oc. Naaiv wuom aengx gorx hlo deix naaiv nor mingh nyov naaiv, taux waaic nyov. Ga'naaiv norm laanh naaiv, ร้านอาหาร naaiv, wuom liemh nzengc orqc. O, mienh muoz-doic aac, mangc ga'naaiv gamh nziex daic ov naaiv. Naaiv haa, haa se hnangv nor oc. O, ninh สายไฟฟ้า naaiv taux niaa naaiv. Naaiv wuov jiex bung oc. Naaiv yiem gu'nguaaic mbu'ndongx jouh, muoz-doic. Mv nzongx lingh naaiv mbiauh nzueic nyei oc, liemh nzengc nyei loh. Ga'naaiv baengh nyei, liemh nzengc. O, se wuom hlo haic nyei ih hnoi. Ih hnoi naaiv saeng-cietv aqv mbuoqc oc. Cietv hlaax saeng-cietv aqv loh ih hnoi. Diuh ndoqv naaiv hnyangx-hnyangx hnangv naaiv, yietc hnyangx daaih maaih nzunc i nzunc hlo hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic. Ndau norm liuh naaic gorngv maaih dauh mienh yiem orqc. Wuov, auv-jueiv la'haaix guangc mienh nzengc aqv, benx ninh ganh yiem naaic norm liuh. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic, ziouc deix bun mienh muoz mangc. O, wuom liemh biauv, liemh dorngx, liemh lingh, liemh ndeic.